Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. صدق الله العظيم. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kenapa orang-orang mukmin dan mukminat tidak berbaik sangka saja dengan diri mereka, dan ketika mendengar berita-berita yang tidak jelas? وقالوا, dan mereka berkata, ini adalah sesuatu yang nyata. Kalaulah mereka benar-benar melihat suatu berita yang tidak jelas itu, apakah mereka bisa menghadirkan empat saksi? Maka jika tidak bisa mereka mendatangkan saksi, maka berita yang mereka bawa itu adalah berita bohong. Di sisi Allah, amat besar sekali dosanya. Al-Quran, surat nomor 24 atau surat An-Nur, ayat 12 dan ayat 13. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Istiqamah Nagari Sitanang, Desa Balai Malintang, atau Jorong Desa Malintang. Dulu kan pernah nagari awak ko desa, tapi khusus Sumatera Barat itu babaliak ka nagari. Di sinilah letak kecolongan Sumatera Barat. Bantuan dari pusat itu hanya dapat per nagari. Dahulu satu desa di kampung saya, satu wali nagari, enam desa. Orang yang bertahan dengan desa, mereka mendapat bantuan sama dengan satu nagari, satu desa itu. Jadi, urang Minang ko cadiak pi pandie. Ya kan? Ni, bapak-bapak yang terhormat. Dulu begini, kalau awak badesa lain ndak ilang adaik istiadaik awak banagari, ndak ada kaitannya dengan adat gitu. Jadi kini ambo punyo usul, nagari ko rancak dipabanyak. Misalnyo nagari Sitanang ko kini bara jorongnyo? Ya, anam. Dibuek tigo jorong, dibagi duo nagari. Karano kito maarokan bantuan. Jadi ndak baa ambo sabuik desa jo jorong. Karano itu memang pernah terjadi. Ndak salah kan ambo tu doh, ibu sagalo ka bagalak kan? Ya kan? Ya kan? Nan ambo hormati Bapak Wali Nagari, Bapak anggota DPRD, itu beliau dapat musibah, istrinya sakit, tetap dia datang dan memberikan kontribusi dalam wirid kita, bukan saja di Lareh Sago Halaban, kemarin juga di Kecamatan Situjuah Limo Nagari. Dan insya Allah juga akan beliau bawa wirid pengajian ini ke Kecamatan Danau Kembar, Alahan Panjang, Solok. Jadi beliau sangat besar kontribusinya. Kita doakan beliau duduk naik kelas dari anggota DPRD kabupaten menjadi anggota DPRD provinsi. Kito doaan baitu. Amin. Kalau ambo suruah mamiliah, kampanye lo ambo kecek urang ko. Ambo ndak ado kaitannyo jo inyo ciek jo. Cuma ambo diimbau mangaji. Ya kan? Nah, namun kito doakan, mudah-mudahan beliau naik kelas. Nah, itu sajo. Dan kito doakan pulo istrinyo sehat. Istri apak juo sehat. Kok ciek tambah duo. Ya kan? Kemudian suami ibu juo sehat. Amin. Ya Rabb. Ba mangko galak je. Sabab di dalam Al-Quran ndak ado salahnyo laki-laki babini duo. Ado ayatnyo, Ustaz? Ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna." Sampai sinan dulu. Nikahilah olehmu perempuan yang suka kamu, dia suka juga ke kamu. Berapa? Matsna. Ndak ciek doh, duo. Ndak ado ciek mulainyo doh, Pak. Jadi kalau ciek tu kurang baru. Wa tsulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Jadi, sia nan lai talok babini ampek, buliah. Babini dulu, beko baru minta maaf ka istri. Kalau dikecek ka inyo dulu, ndak amuah nyo doh. Nah, ambo ndak menghasut tu doh. Tapi ambo ka maingekan juo. Nah, ayat tu alun sudah lai tu doh, Pak. Ado ujuangnyo. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka bisa adil, ciek selah. Ha, itu nan ambo pacik sampai kini. Ambo ndak nabi. Kalau nabi bisa berbuat adil, kalau kito manusia biaso kan ndak. Nah, lai tadanga dapek tu, jan galak ka galak, eh. Tantang ampek kecek Al-Quran, awak lah nak nio, eh. Ya kan? Nah. Kemudian, duo sajo, itu harus dipikiannyo biaya. Ndak ampek doh, duo. Apakah cukup mata pencaharian kita untuk membelanjai istri dua orang? Ya kan? Ini namanya finansial. Ngepeng kato urang utara, pitih kecek urang awak, kepeang kato urang Padang, duit kato urang Betawi. Nah. Kecek urang Arab, ah. Kecek urang Arab. Fulus. Fulus. Baa mangko baitu, Ustaz? Kalau pitih ndak cukuik, jan babini duo lo lai. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Ha, bia den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka. Pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Nah, itu. Ndak ado pambalanjo nan baduo tu lai. Bini tuo mausia, bini mudo mausia lo, di surau tingga tu lalok. Kalau surau bauni, lai kamu jo awak azan sinan. Nah, kali tadanga dek Apak tu. Jadi, ibu-ibu jan kecewa lo kecek ambo tadi, nan ambo sampaian Al-Quran. Ujuangnyo juo Al-Quran. Kalau engkau ndak bisa adil, ciek sajo Al-Quran. Manyuruah babini ampek, Al-Quran. Tapi ado ujuang ayatnyo. Nah, ibu jan khawatir bana. Ambo tahu mah, Bu, kalau minum madu sehat badan. Kalau dimadu, sakik badan. Nah. Nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Mudah-mudahan niniak mamak di nagari Sitanang ko sehat sajo. Juga yang tidak kalah kita muliakan dan kita hormati alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Mudah-mudahan ulama kita bersambung dengan adanya kita menyerahkan cucu sekolah ke pesantren. Ndak punah ulama ko di nagari awak. Juga yang kami muliakan ibu-ibu, ambo sangaik prihatin jo ibu-ibu ko kini. Lai tahu ibu sababnyo? Menurut data statistik, perbandingan laki-laki dan perempuan sekarang seluruh dunia sudah 1 banding 8. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Atau mangko banyak padusi ko nan tak baiman nyo jadi pelakor. Ya kan? Karano memang ndak dapek laki. Anak mah nan balaki je mintak carai je ndak? Ha. Itu je mintak carai. Tahan se angek padi. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, itu. 7 bandiang ciek kini. Nah, alun nan ka bateh laki lai. Ha, kalau sampai nanti 1 banding 50, tu ada hadis Nabi. Ya kan? Ha, apa bunyinya? Hatta khamsinal qayyimun wahid. Nanti puncaknyo lah hampir hari kiamat, 1 banding 50. Hanyo parabuik laki-laki nan sorang tu di 50 padusi, ko laki den, ko laki den, ko laki den, ko laki den, ko laki den. Ndak pandai tagak laki-laki tu. Atu lah ampia hari kiamat. Nyo koroyok baitu sajo ndak pandai tagak. Jadi bapikia banalah ka mintak-mintak carai ka suami. Walaupun ibu pagawai negeri, rancak jo kacang bajunjuang taratur buahnyo, pado kacang ndak bajunjuang. Ambo doakan ibu-ibu bahagia barumah tangga. Kalau ado kusuik banang, salasaian ujuang jo pangka. Kusuik sayok, salasaian jo paruah. Kusuik kapak, salasaian jo jangkie. Jan sampai ka pangadilan agamo. Ya kan? Perhitungan, di mana kelemahan kita masing-masing dan kita kembali kepada jalan yang benar. Agar anak-anak kita merasa bahagia hidup kalau papa dan mamanya selalu rukun dan damai. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bab itu, urang Minang lah talanjur maagiah gala ka ibu bundo kanduang. Sia bundo kanduang tu? Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok mati untuak banaza, kok iduik tampaik baniaik. Ha, itu bana, Bu. Yo lalok jo, bialah den tarang nan saketek. Sanjo ari baru lah lalok. Yo lalok ndak? Ambo kalau lalok, ambo assalamualaikum sajo lah. Iya kan? Ah, sudah tu sia ibu-ibu ko lai, Pak? Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, satitiak minyak di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Satitiak santan di tarenang, masak pangek lapuak ni. Iyo ndak? Sakareh-kareh tu cubadak, ya kan? Bisa lapuak. Ah, itu hebatnyo ibu-ibu manggulai. Tu ko jan ditingga-tinggaan ibu-ibu ko, Pak. Tingga sampai ka sawah sajolah. Ditinggaan sampai malam, jan. Ndak makan awak beko. Iya kan? Ibu-ibu kan sayang ka suami. Ah, tandonyo sayang. Tanyoan pagi tu a nan ka lamak dinyo. Sadangkan bini Firaun, kapia lakinyo, ibu tu taat, hanyo tanyoan ka lakinyo a nan ka lamak. "Da Fir," cek. "A nan ka lamak samba pagi ko, Da Fir?" cek. Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Urang kapia, ah, tapi istrinyo setia kanyo. Nah, ditanyoan, nan ka lamak tu, Bu, kan lomak namo siko kan? Itu ndak nan maha. Ha, ambo disetuju patang jo pangek tu, ana makan. Cubadak sajo, pi lamak. Atu tambah jo gulai itiak lado ijau. Ya Allah. Baa mangko itiak ko digulai ijau urang, lai tahu ibu sababnyo? Atu ko jan lalok, beko batarang beko. Sia lah ya, anak-anak mudo kami yo, nan mamprakarsai wirid, ya kan? Beliau banyak anggota dari Bapak Wirman, Datuak Pangeran Nan Putiah. Mudah-mudahan anak-anak mudo ambo ko tetap bersemangat untuk mamaga nagari awak. Amin. Anak-anak kami nan padusi baitulah, nak. Kalian ko samo jo bungo, nak. Ya kan? Kalau ndak hati-hati jo kumbang, madunyo kanyo iruik. Madu ilang, bungo layua. Dari layua masiak jatuah. Kalau anak gadih lah jatuah moral, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Jadi hati-hati bergaul dengan laki-laki. Kalau padusi mancilok, laki-laki mancilok, nan mambao padusi masuak angin. Sutan Saripado sudah tu tinggi paruik dari dado. Jadi berhati-hatilah bergaul dengan laki-laki. Kalau sudah saling jatuh hati dan sesuai keluarga, seakidah dengan kita, rancak kito manikah sajo. Pacaran kecek Ustaz Samad kini samo jo kredit Honda 5 tahun. Ya kan? Ha, bara tu lamonyo. Ha, sahinggonyo lah rasan nasi ko. Jadi begitu kita itu jatuh hati, menikah. Maka menikah itu menghilangkan was-was, menghalalkan yang haram, dan kita ndak paralu dicurigai di urang kampuang, kama awak ka pai jo pasangan awak tu. Ruponyo masih banyak jamaah nan datang. Ambo yakin mangko jamaah ko banyak datang, dek lah manonton ustad ko di YouTube. Ha, kini ustad ko datang ka jorong Balai Malintang, ka musajik Istiqamah. Kito caliak jo lah basamo-samo Ustaz Kalera ko. Ha. Tang kamari. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Ambo ingin manaruihan kecek Pak Wali jo anggota DPR tadi. Satahun lai kito ka baralek, kurang satahun lai nyo. Bulan Februari. Alek gadang manantukan baa warna Indonesia 5 tahun ke depan. Nan ka kito piliah sadonyo kini disarantakan, ya kan? Kepala pemerintahan dari kabupaten, kota, dan provinsi. Jadi, urang kini lah banyak ko, Pak, nan PLT. ya kan? Di setiap kota kabupaten tu. Karena apa? Harus nanti serentak pilkada ini. Cubo paretongan bara biayanyo tu. Tu pemilihan anggota DPRD, anggota DPD, anggota DPR RI. Tambah lagi pemilihan presiden. Jadi kalau Pak anggota DPR manyabuik tadi, politik ko tinggi tensinyo nan katibo. Batambah tinggi tensinyo. Jadi bisa pacah pambuluah darah. Itu nan ka kito jago. Baa caro manjagonyo, lah ambo cari ayat nan ka ambo baco tadi. Surek An-Nur ayat 12 dan ayat 13. Ya kan? Jadi, para jamaah, akan ada di dalam politik ini fitnah memfitnah. Urang mamanjek dielo kakinyo ka bawah. Lampu awak ditarangi, lampu urang dipadami. Lapiak awak dikambangan, lapiak urang diguluang. Itu kerap kali terjadi di dunia politik. Namun ingat, karena yang akan ikut di negeri kita ini semuanya orang mukmin. Judulnya mukmin. Bagaimana orang mukmin itu? Itu yang akan kita cari. Kata Nabi begini, "Al-mu'min kan-nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Lebah tu, Pak, di ma nyo inggok, ya kan, rantiang nan nyo uni tu ndak pernah nyo rusak. Ya kan? 3 bulan nyo sinan, sudah nyo baranak batalua, lah manateh talua, lah pandai anak tabang, nyo pindah. Inyo pindah tu ndak ado nan rusak tampek inggoknyo tu. Nyo lapor lo ka urang punyo kayu, "Bu, ambo ka pindah lai. Kami pandai iduik berhemat. Mako manisan kami masih tingga agak saboto duo boto di sarang kami, ambiaklah." Ya kan? Jadi urang mukmin tu nan nyo makan nan baiak, nan nyo kalua nan baiak. Sia nan nyo tiru? Labah. Nan dimakan labah, saripati bungo. Nan nyo kalua, madu. Untuak apo tu? Ubek. Sia ngecekan? Allah. "Min butuniha syarabun alwanuhu mukhtalifun syifaun linnas." Dari perut lebah itu keluar madu yang bermacam-macam warnanya. Kenapa dikatakan bermacam-macam? Di tampek ambo tingga, tu namo nagari Batu Busuak, Limau Manih, di sinan banyak manggih. Makonyo madu labah tu coklat. Ambo acok mangaji ka Sitiuang, ka Koto Baru, ka Abai Siat, ka Sungai Rumbai, diagiah urang lo manisan labah sinan. Beko mungkin nironyo bungkuihan ko. Ya kan? Baru itu, itu nan ado siko. Karano niro tu lamak nan ado ambo. Tu lah abih sagalo tadi. Jan diabihan dak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Baa madu labah dari Dharmasraya tu kuniang? Karano nan nyo konsumsi lansek. Mujua sajo labah ko ndak makan batu baro, tu itam lo madunyo. Ha, itu. Nyo ndak amuah doh, nan nyo makan tu nan elok, nan nyo kalua nan elok. Ha. Jadi kito urang mukmin nan ka sato bapolitik ko, Pak. Iya kan? Nah. Kaum muslimin kadang-kadang angek lo tadah dari cangkie. Ah, tu. Ah, nan tim sukses ko. Ah, itu lo nan mantiko, Pak. Ambo lah mancaliak kini, Pak. Ah, tu. Ah, gunonyo baliho urang tu dituriah jo pisau. Alun tantu ge nyo ka tapiliah tu doh. Bara ambo bajalan, ambo paratian, Pak, kama mangaji. Nyo cabiak itu jo pisau nyo turiah. Alun tantu ge urang tu ka tapiliah. Kalau iyo bagak, awak calon tu turiah jo pisau. Ndak fotonyo doh. Lai tadanga dek Apak tu. Nah, iyo kok ado lah nan baniaik model itu di nagari Balai Malintang ko. Nah, jan dilakukan itu. Kita orang berpolitiklah dengan sehat. Ya kan? Sesuatu yang kita mulai dengan yang tidak baik, hasilnya akan tidak baik. Sesuatu yang kita mulai dengan baik, hasilnya pasti baik. Jadi ayat tadi ya kaitannyo jo pemilu, Ustaz. Nah, kan tadi judulnyo fitnah garajai manggarajaian, ya kan? Lampu urang dipadaman, lampu awak ditarangi. Itunyo. Nah, nan kanai pitanah ko sia? Ibini Rasulullah, beliau Ibu Aisyah. Apa ceritonyo? Kutiko tu dulu ado peperangan, ibu-ibu kan ndak pernah pai parang tu. Mausullah ibu-ibu ko ka Rasulullah, "Ya Rasul, supayo ado lo kami berkontribusi untuk Islam yang namanya perang. Mungkin ado lo di antaro kami beko mati syahid dalam parang tu. Kok diikuikan kami parang bisuak ko bah, ya Rasulullah?" Kato Nabi manjawab kato ibu-ibu tu, "Ditariak ka tari sambah, ditimbang maklum kato, dititiak indak ka barubah, diragi indak ka binaso. Sambah tasurek dalam adaik, adaik disimpan jo limbago. Tantang rundiangan ko nan datang, bak padi boneh satangkai, indak sabuah jo nan nampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo pangoba. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih dipunjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat in di kanduang badan, indak ka kami lupokan usul ibu-ibu ko doh. Tapi namonyo duduak dalam adat, sasuai mangko takanak, saukua mangko babaua, batolan mangko urang bajalan, mupakaik mangko urang bakato." Kiro-kiro baitu, kok jo bahaso Minang. Tapi Nabi indak co itu ngecek doh, beko ambo lo baduto je, Pak. Ha, Nabi manjawek indak jo bahaso itu tu. Tu ambo contohan jo bahaso awak, supayo awak paham. Ko indak mangarati jo bahaso awak tu lah, itulah lantengan mo tu. Ya kan? Kaum muslimin, mupakaiklah Nabi jo sahabat, kito izinkan ibu-ibu ko pai parang. Bulek kato jo mupakat, bakumpua aia di pambuluah. Ya kan? Buleknyo lah buliah digolekkan, picak lah bisa dilayangan. Kato Nabi jo sahabat, ibu-ibu buliah sato pai parang, pi duo nan ka dijauahan nan tak buliah. Partamo, jan mamakai pariasan. Ha. Ibu-ibu ko kan suko mamakai pariasan, Pak. Pai baraleknyo pakai galang sagadang pelat becak tu. Alah, lah baitu je. Tiliang badan. Ndak tamuek di tangan, lai nyo pakai ka kaki. Alai bisa ndak pakai pariasan, kato Nabi. Insya Allah, ya Rasulullah. Kelemahan ibu-ibu ko. Banyak mangecek. Alai bisa ndak mangecek, karano bahaso dalam parang bahaso sandi. Ado bisa bunyi buruang, ado bisa bunyi karo. Jadi bahasonyo bahaso binatang dipakai. Supayo lawan ndak tahu. Lai bisa, lai kecek ibu-ibu. Ha, lah pai ibu-ibu ko parang bisuak. Alhamdulillah manang, Pak. Urang manang gembira ndak? Malagu lah ibu-ibu ko sadonyo. Ya Roza, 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 albi fikri mahbuza. Ya Roza, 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 albi fikri mahbuza. Albi fikri yahlu biba, albi mabul bil mahda. Abyad min albi boda. Baritik fil albaiti yunananu min albi. Baritik fil albaiti yunananu min albi. Salim nasitil boda, buha nasitil boda. Ya Roza, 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 albi fikri mahbuza. Taruih. Malagu se sampai pagi beko. Ndak jadi mangaji lai. Lai barakam tadi. Ha. Beko dangan di rumah baliak. Sadang malagu-lagu tu, Ibu Aisyah karapiak panja. Itu, itu. Siko namonyo tu. Ado cameh, ado nan ilang tu, itu badan. A namonyo siko tu? Hah? Oh, kalusuaknyo. Ha, ya. Nah, banyak bahaso Minang ko kan? Karapiak panja je, kalusuak anyak je. Apa kato Nabi? "Kaluang ambo ilang, ya Rasulullah." A nan ilang? Kaluang, di ateh namonyo dukuah. Di Baso, kampuang ambo kan di Baso. Tapi lah bakecek ang kapatang, ndak buliah mamakai perhiasan. Maaf ya Rasulullah, ambo ndak sato rapek patang doh. Ha, itulah kalamahan awak, Pak. Banyak di nagari jo itu tu, Pak. Diundang urang rapek lah jo surek, bantan surek ka rumahnyo. Nyo datang. Biko lah salasai, urang nyo manembak di balakang. Ado ndak di siko seperti itu? Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Diundang urang ndak datang lah jo surek. Ya kan? Tapi ndak amuah hadir. Beko lah sudah acara ko. Ha, rumah sudah tokok babunyi. Tu ndak gentleman namonyo. Rancak bakodek se taruih lai, jo kain panjang. Ya kan? Ha, itu. Lai tahu kodek? Jadi Ibu Aisyah ko dek ndak pai rapek, ndak tahu nyo. A kato Rasulullah, ndak baa doh. Tapi cari selah kaluang tu sorang yo, ambo lah latiah, kecek Nabi. Nyo cari di Ibu Aisyah. Ruponyo itu masih rasaki baliau. Basuo kaluang ko baliak. Tapi baliau pai bakumpua ka tampek urang sudah malagu-lagu tadi, ya kan? Urang lah bi pulang ka Madinah. Ari lah malam. Kutiko tu alah ado Grab, taksi? Ndak ado. A baliau buek, selah kemah ketek, diiduikan lampu di dalam. Lewat tangah malam, lalu seorang pemuda namonyo Safwan bin Mu'attal. Dia juga masih murid Rasulullah. Nyo baco salam dari lua, karano lampu iduik. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tahulah Safwan ko, nan di kemah tu urang padusi, karano suaronyo aluih. "Sia tu?" "Ambo Ibu Aisyah, istri Rasulullah." "Apo mangko tatingga, Ibu?" Ah, dicuritolah nan tadi. Nyo tawarkan dek si Safwan ko kaum muslimin pertolongan. "Bu, ambo ka pai ka Madinah, mungkin Rasulullah lah takana Ibu kini ko. Tadi baliau lupo mungkin. Aba ka Madinah samo jo ambo. Ibu naiak ka ateh kudo. Ambo bajalan di bawah mamacik talinyo. Ibu pakai cadar Ibu. Awak ndak mangecek-ngecek sampai ka Madinah tu. Beko timbul lo fitnah." Untuak naiak kudo tu bagi Ibu Aisyah ndak sulit, Pak. Karena beliau sudah dilatih olahraga oleh ayahnya Abu Bakar. Olahraga dalam Islam tigo sajo, Pak. Naiak kudo lari kancang, mamanah, baranang. A baburu ko di ma lapek dek urang awak, Pak? Ah, ini kaum muslimin. Iyo kan olahraga aja, ya. A di ma dapek, iyo ndak tantu di ambo sumber. Tanyo ka urang paburu. Batua. Iya kan? Jadi beliau jumplitan. Jumplitan, tibo di ateh pungguang kudo. Jalan lai. Ndak ngecek-ngecek sampai ka Madinah. Ruponyo keimanan urang Islam yo diuji dek Allah, Pak. Nan manampak Ibu Aisyah ko parak siang tu di Madinah, tokoh orang munafik. Orang munafik itu sia? Orang Islam, kaum muslimin, tapi musuh untuk Islam dari dalam. Atau munafik namanya. Berbahaya dari kafir. Kafir itu musuh yang nyata dari depan. Munafik musuh dalam salimuik. A ciri-cirinyo, kecek Nabi tigo. "Idza haddasa kadzaba." Kalau mangecek, duto panjang lah. "Wa idza wa'ada akhlafa." Kalau bajanji, mukia se. Kalau ka bautang, lunak lidahnyo dari gigi. Ka mambayia utang, basigali je. Lari-lari anjiang sajo lah, andaknyo bayia utang. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Itu urang munapiak tu. Janji mukie panjang tu. Nan katigo, apabila dipercayai khianat. Nah, tu kecek Nabi. Pi di Minang banyak, Pak. Panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango. Ndak ka batang aia nyo mamanciang dalam nagari, ka dalam balango. Siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Tibarau lai tahu, Pak, kan? Gadang dari pimpiang, iya kan? Talatak di ateh tabiang-tabiang banda. Apo kayu tibarau tu, Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia. Raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Hati-hati se lah jo urang bantuak iko ko. Ini orang akan mengacaukan keadaan, akan mampakaruah nagari nan aman. Itulah orang munafik semenjak dulu. Kalau dia ndak tobat, malakik mati, baanyo, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Tempatnya di dasar-dasar neraka. Ah, kecek Abdullah bin Ubay ko, iyo malang na Nabi babini mudo bana dari awak. Ko baselingkuhnyo jo anak bujang, parak siang baru pulang. Dima ko lah lalok malam. Bara, cubo ibu etong, bara hurufnyo kecek tu nyo. Bara patah katonyo. Tapi berbahaya. Nyo buek-buek sajo itu. Karena yang bicara ini tokoh, maka cepat tersebarnya. Samo jo musang manangkok siang, bateba bulu dalam kampuang, mambaka baco tarubuak di ateh bukik, nyo bao baunnyo dek angin ilia mudiak. Malu Ibu Aisyah. Mako baliau ndak kalua dari kamar. Rasulullah diam seribu bahasa, tapi dalam diam, apa kata Rasulullah? Istrinyo tadi ndak nyo sapo doh. Nyo pai ka Umar bin Khattab. Baa ko ndak ka Abu Bakar nyo pai? Abu Bakar ayah kontan Ibu Aisyah. Pai ka Umar, "Mar, ya Rasul, kamu dengar ndak isu mengenai istri saya dengan Safwan?" "Lai, Rasulullah." "Bagaimana pendapat engkau?" Ai ko rasonyo tagak sapamatang, duduak saamparan. Kalau Nabi labiah tahu dari Umar lai, karano liau ka dapek wahyu dari Allah. Ai ko namonyo nan baiyo-iyo tu, Pak. Iya kan? Apa kata Umar? "No comment, ya Rasulullah. Saya ndak akan memberikan komentar, nanti saya berdosa." "Ya Rasul, maafkan ambo, Rasul. Engkau nan ka labiah tahu dari ambo. Ambo yakin benar atau tidaknya cerita ini, Allah akan memberitahu engkau." "Iyo lo yo," kata Nabi. "Iyo." Ah, itu nan sahabat, Pak. Nyo tanangan awak. Iko ado kawan ko samo tukang sate, Pak. Nyo kipeh, Pak. "Ayo tu mah Rasulullah, engkau ka lah gaek nah dari bini engkau. Nyo cari nan ampia samo gadang inyo. Carian sajolah Rasulullah, banyak urang nan basanggua lai. Kalau ndak ado sinan, mako kito carian ka lareh Halaban, cek." Ah, tu nan namonyo tukang kipeh. Ah, jan jadi tukang kipeh ko urang ka pemilu. Bapak. Kampanye ndak ado, tukang kipeh jan. Tu ka manyasaroan urang. Mar, pailah kito klarifikasi yo, Mar. Sabalun itu, nyo tamui bininyo ka dalam kamar. "Aisyah, jangan sedih juga. Kamu sudah dibela oleh Allah. Sebentar ini turun surat An-Nur ayat 12 dan ayat 13. Ba mangko ndak babaiak sangko se urang mukmin, bini Rasul nan difitnah. Kan sabananyo ndak masuak aka awak tu doh, bini Rasul ka bakhianat ka baliau. Iya kan? Tapi banyak jo urang picayo. Ba mangko ndak aniang je, kecek urang Piaman. Ndak anok je. Kalau Pakumbuah tu. Ha, ba mangko ndak antok. Ba mangko disabuik-sabuik itu. Ya kan? Ah, kalua Ibu Aisyah. Namamu sudah direhab oleh Allah. Kamu ndak salah, dek. Gembiralah engkau. Ah, baru iduik samangah Ibu Aisyah ni. Apai Nabi klarifikasi ka Umar bin, nyo bawa Umar bin Khattab ka rumah Abdullah bin Ubay. Nyo dek urang Islam, Pak. Manih jo muluiknyo. "Assalamualaikum," kato Nabi. "Waalaikumsalam." "Naiaklah ya Rasulullah." Nyo ka tangan niro sakali. Kopi ginseng. Ya kan? Bapak-bapak. Ya kan? "Kami sabanta nyo. Kami ndak lamo-lamo doh," kecek Nabi. "Abdullah, benar ndak engkau melihat istri saya berselingkuh dengan Safwan?" "Iyo, Rasulullah, subuah ko baru pulang, antah di ma lalok tu," cek. Sabanta ko lah turun ayat, kato Nabi, "Laula ja'u bi arba'ati syuhada." Bisakah engkau mendatangkan saksi empat orang? Jadi, namo urang mukmin ko jan mudah dicemarkan, Pak. Allah mamaliaro. Kalau iyo awak manampak, harus ado saksi ampek urang. Ah, kalau urang ka bazina ka kito tangkok tu, ah, awak sorang sajo, awak iyo tahu urang ko lah ka, dicari kawan barampek lai. Tarago awak mancarinyo lah sudah. Ini bapak-bapak. Iya kan? Nah. Jadi, namo urang mukmin ko sangaik dipaliaro dek Allah. Jan capek diburuak-buruakan urang mukmin. Harus ado ampek saksi. Kalau saksi yo ndak ado doh, ya Rasulullah. Kalau ndak ado saksi, barani ndak engkau bersumpah dengan nama Allah? Mandanga ka basumpah tu, nyo minta izin ka Nabi, nyo ambiak kudo ka lakang, nyo lari abih lai. Takuik ka ditangani dek Umar bin Khattab tu bagak, Pak. Manga urang, kalau lalunyo di simpang, apo tu, agak duit, iya kan? Datang dari jorong Balai Malintang ko iblis, ama inda iblis. "Bang, ko inda," cek kawan. "Tu Umar ka lalu, ndak lantiangan doh," cek. Cuy, tu Umar tu, Pak, tinggi imannyo, iblis takuik. Kalau Umar nan kini, nyo irian dibilih ka mapai. Bang, mangko galak, Ibu. Lempar batu sembunyi, ndak bertanggung jawab, karena memang itu dibuat-buat, tidak kejadian. Akhirnya fitnah itu menjadikan orang tukang fitnah menjadi malu. Entah bara lamonyo Abdullah bin Ubay ko ndak manamui Rasulullah. Nah, itu akan santer terjadi di dalam dunia politik. Tapi ingeklah, kito nan kasato bapolitik urang mukmin. Nan ka maju tu urang kampuang awak juo. Nah, tapi nan maju tu harus ado. Kalau ndak ado wakia di nagari awak, Pak, sulik mandapekkan bantuan. Iya kan? Sarupo kini mantan wali kota kan maju untuk anggota DPR dari PKS. Itu ndak baa dipiliah tu doh, Pak. Urang nan lah mantan pejabat birokrasi tu dari eksekutif, itu jaleh dinyo lumbuang-lumbuang dana ko, Pak. Sabab 10 tahun jadi wali kota, 10 tahun jadi bupati. Ah, majunyo untuk anggota DPR. Piliah. Ambo lah manando itu, sia. Bupati kami dulu tuo liau 2 tahun dari ambo, Pak Aristo Munandar, Bupati Agam. Lah 10 tahun, lah abih jadi bupati. Kemudian beliau maju untuk anggota DPR Sumbar. Nyo piliah dek urang, Pak. Banyak dapek suaro. Dalam 5 tahun tu, banyaknyo manggaet bantuan untuk Kabupaten Agam. Kan ado lo urang nan maju untuak anggota DPR, kan biasonyo mabengke Honda, nyo cat bengke ko rancak-rancak. Tu nyo buek lo partai baru sinan. Iya kan? Nyo cari kawan-kawan. Ah, itu ndak dipiliah tu. Iya kan? Tunjuak se acok tasapik dari rantai Honda tu. Jalai rakyat tasapik nan kanyo berselesaian. Iya kan? Ini Bapak. Kito liek juo sia tampangnyo nan ka dipiliah. Benarkah fitnah itu? Kito caliak carito ciek lai. Tadi dalam surek An-Nur. Kito liek di dalam surek Yusuf lai. Kalau kito baco sejarah surek Yusuf ko, Pak, anyo ado di dalam surek Yusuf. Carito Nabi Yusuf, anyo ado di dalam surek. Tapi kalau Apak mambaco sejarah Nabi Musa, di ma se di dalam Quran ado? Ya. Nah. Ada. Tapi kalau Nabi Yusuf nan ka kito baco caritonyo, itu anyo ado dalam surek Yusuf. Kamari sayo mancaliak, Bu. Alun ado Ibu mancaliak anak-anak lalok lai? Alun. Ah, kamari mancaliak, jan sinan mancaliak siko. Ka ustaz nan mangaji ko mancaliak. Sabab asli, ndak gambar doh. Iyo ndak? Ah, bedanyo jo digambar. Kamari sayo mancaliak ni. Tapi sabalun ambo taruihan carito ko, buliah ambo tanyo ciek? Buliah? Ado ndak jamaah nan datang malam kini nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Kalau ado, Pak Ustaz, buliah pulang. Ari lah lewat 9.30. Ya kan? Ba mangko baitu, "An-nikahu sunnati," nikah tu sunnah ambo, kato Nabi. Tamasuak urang nan tak amuah nikah salamo iduik, ya kan? Ndak dari nyo bujang ketek sampai mati ndak nikah. Kato Nabi, ndak umatnyo. Juo urang nan maalang-alangi urang sudah nikah untuak pulang dalam suatu acara. Ado jamaah ko nyo baru nikah tadi pagi. Nyo manyangko wirid ko sudah magrib. Kironyo ustaz ko makan sudah magrib lu. Ah, sudah isya. Ainyo ka pulang malu. Indak ka pulang nyo taragak jo lakinyo atau jo bininyo. Iya kan? Ah, kalau ado nan co itu, pulanglah. Pado ambo lo badoso. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, lai namuah wali nagarinyo. Kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Jadi, urang kini manyabuik mimpi. Nyo sampailah rahasianyo ka ayahnyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Yusufu li abihi. Sewaktu berkata Yusuf kepada bapaknya, "Ya abati, o bapak ambo, inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Itu kato Yusuf. Lansuang dijawab dek ayahnyo, "Qala ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika." Jan dikecekan mimpi engkau ko ka dunsanak engkau nan 11 tu. "Fayakidu laka kaida," nanti akan ada tipu daya mereka untuk membinasakan kamu. Ah, iko nan urgen, Pak. Sia kakaknyo tu? Anak Nabi Yakub. Sia Nabi Yusuf? Anak Nabi Yakub. Iya kan? Dikatakan oleh ayahnya, "Kakakmu akan membinasakanmu." Curito ko supayo jaleh, tu harus ditarangan mimpi ko lu. Nah, ruponyo arati mimpi ko dikecekan dek Nabi Yakub ka anaknyo Nabi, "Nanti suatu saat engkau lah dewasa, kan banyak kalian badunsanak ko, ha? Tapi nan ka jadi rajo, nan ka jadi nabi engkau. nanti. Seluruh kakakmu ini akan sujud kepadamu nanti. Tapi kalau tahu kakak engkau, nyo pasti bingik." Itu anak Nabi tu mah, Pak, anggota legislatif nan ka maju ko ndak ado nan anak Nabi sorang juo doh. Iya kan? Ndak ado. Anak urang biaso se. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, antah baa caronyo, tahu jo lah uda-udanyo ko. Udanyo ko baa, balain mandeh jo Yusuf. Nabi Yakub babini partamo baranak 11, tu babini lo baliau nan kaduo. Sia bini lo tu? Pembantu baliau. Dia, Pak, kalau ado kanai ati ka pembantu, buliah dinikahi. Nan tak buliah dizinai. Ya kan? Kanai ati, Pak, ka minantu, Pak, kecek ka ibu, den ka nikah jo pembantu ko aja. Jadi tadanga dek ibu tu. Ndak ado salahnyo doh. Kalau bakaramuahan, ndak ado lah hak awak malarang. Tu tasarah di suami tu nyo. Kalau untuak baa caronyo, kalau ambo kecek ni nan partamo tadi, tu awak sajo bapikia lai. Ah, Nabi Yakub ko rupo talok dinyo, baranak lah nyo duo sinan. Ciek Yusuf, ciek Benyamin. Jadi urang ko duo induak, ciek bapak. Ah, tahu jo kakaknyo ko nan 11 arati mimpi ko. Tabik lah sakik atinyo. "Inna abi, inna abana fi dalalim mubin." Ayah awak ko sasek ko. Baraninyo mangecekan Nabi sasek. Ayahnyo tu Nabi, Rasul, Nabi Yakub, anak Nabi Ishak, cucu Nabi Ibrahim. Jadi, ndak sadonyo anak Nabi jadi urang elok doh, Pak. Indak lo sadonyo anak preman jadi preman. Ayah Nabi Ibrahim preman, Pak. Mambuek patuang, mempersekutukan Allah. Anaknyo jadi nabi. Ya kan? Karano induaknyo urang elok. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Jadi, kito pangan Yusuf ko. Kami ndak rela inyo jadi rajo jo jadi nabi. Kecek nan sorang, "Uqtulu Yusuf, kito bunuah Yusuf." Rupo ndak sapandapek, kalau dibunuah kejam na awak. Ndak baitu doh, kito bujuak ayah awak, kito bao adiak awak ko ka tampek nan langang, dakek sumua tuo sinan tu ah. Tibo sinan beko, kito tangani duo kali sorang. 11 kali duo, kalau 22 kali nyo kanai tangan tu, cek. Lah sambok-sambok tu mah, cek. Tu dibanam ka dalam sumua tu lah, cek. Hanyo bujuaklah ayahnyo. Iya, qalu ya abana, berkata mereka, "Oh bapak kami, la ta'manna Yusufa." Yusuf ko di rumah ka di rumah se, ndak jalan darahnyo doh, ya Allah. Izinkanlah nyo kami yarta' wa yal'ab, berolahraga di padang pasir. Kami akan memeliharanya, Ayah. Wa innahu lanasihun, kami akan memberikan nasihat kepadanya dan pelajaran. Apa kata Nabi Yakub? "Ambo rusuah Yusuf ko ka pai jo kalian, sabab badannyo lamah. Ndak talok dinyo lari, beko nyo kaja di serigala, nyo makan adiak kalian di serigala." "Indak, Yah, kami paliaro adiak kami ko," cek. Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, dek santiangnyo batanam muluik di bibia, tabao jo dinyo Yusuf. Mananam tabu di bibia, kecek urang. Nyo bao Yusuf. Tibo di lokasi sumua tu, sasuai jo nan tadi, nyo tenju duo kali sorang. Kalau sambok-sambok tu, nyo kabek lai. Dimasuakan ka dalam sumua. Saat itu, Yusuf tentu cemas, Bapak Ibu. Tapi tiba bujukan. Dari siapa? Dari Allah. Itulah Nabi yang paling muda sudah dapat ilham dari Allah. 10 tahun. Apa kata Allah kepadanya? "Wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza wa hum la yasy'urun." Jan cameh, kata Allah. Engkau ndak ka tabanam dalam sumua tu doh, ado batu sinan engkau duduak, sahinggo kapalo engkau dari lihia ndak tamasuak aia. Engkau akan keluar dari sana, nanti setelah kamu jadi nabi dan jadi rasul, engkau akan saya pertemukan dengan kakak-kakakmu yang jahat itu, sedangkan mereka sudah lupa kepada engkau. Wa hum la yasy'urun. Jadi, dalam kito pemilu bisuak, jan ditiru kakak-kakak Yusuf ko, berjalan selah seadanya. Ndak usah bingik-mambingik. Sabab takdir Allah tu lah ado. Caliak Quran baliak, "Tu'til mulka man tasya." Sia nan ka dijadikan dek Allah tu tangkek, Pak, walaupun urang banyak ndak setuju, nyo ka diangkek dek Allah. Fir'aun bisa dinastinyo bakuaso 3000 tahun, Pak. Ndak ado Fir'aun tu nan patuah ka Allah. Di mana dinastinya punah? Ketika Fir'aun yang kesekian ribu, namanya Meetah, gelarnya Ramses II, di sanalah putuih perjuangan dinasti Fir'aun. Karam ka dalam lauik. Ya kan? Jadi, Allah bisa berkehendak orang kafir berkuasa. Allah bisa berkehendak orang mukmin berkuasa. Nah, gitu. Jadi, nan tajadi itu, itulah kadarullah. Ado kawan, Pak, sajak nagari takambang, nyo mancalon taruih sajak nyo dewasa. Ndak ado dapek sampai kini. Kawan ambo tu, Pak. Sajak Orde Baru, iya kan, lah bubar PKI, akan mulai awak pemilu tu. Iya kan? Sampai reformasi ko, sampai tahun kapatang, ndak nyo tapiliah lah. Ndak ado gari tangannyo untuak itu. Itu, Pak. Itu harus kita terima. Jan sampai eleh lo, Pak. Tu elok-elok kaleng. Ya. Indak tu doh, pangkek dunia tu sabanta nyo. Sudah tu, Pak, turun baliak. Tapiliah awak 5 tahun tu, ah. Ndak katuju dek urang lai, ndak dipiliah urang, katibo lai. Iya kan? 5 tahun. Ado kawan, Pak, inginnyo tigo kali, ndak buliah dek urang. Ah, tapaso saba duo kali. Nah, ini, Pak. Ndak buliah dek urang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah. Sudah adiaknyo masuak sumua tadi, nyo sangko lah mati. Ditakdirkan dek Allah urang pai manggaleh ka kota Kairo, kahabisan aia. Atau ado sumua, cek kawannyo. Atau ado lo tali aja. Rupo tali pangabek Yusuf tadi tingga ujuangnyo di ateh. Nyo kabek ka embe, nyo turunan ka bawah. Ketika mengangkat air ke atas, bangko barek ko bana. Borek bona aja. Barek ko borek atau ah? Iyo, borek. Ha. Bana tu bona jo. Kalau makan ndak mokan no. Nah, ma nan batuka yo o ko, ko indak. Makan ndak mokan ya. Balah? Iyo, balah yo. Ayolah, paniang lo pelajari bisuak. Patuik Japang berang ka urang Pakumbuah ko. Urang Japang masuak ka pasa samaso pandirian Japang. Ah, kecek urang Pakumbuah ko, nyo galeh kalamai. Boli lawan, cek. Lai ngarati Japang? Eh, indak. Nyo kiak kalamai ko di Japang. Kore wa nan desu ka? Tu bahaso Japang. Iko kue nan ibuk galeh ko, ah, namonyo, cek. Kore wa. Ah, kecek urang galeh kalamai. Ko kalamai ndak nan koreh ko, tuan, ko nan lombuik ko, cek. Tu tambah paniang Japang ko. Iyo kan? Bongih nyo lai. Ah, katonyo, bagero, cek. Tu lah bongih nan tu. Ibu-ibu ko ndak cameh doh. Ndak bagulo doh, wan, basoka, cek. Ado nan lalok lai. Nah, sarupo itu Ustaz mangadu lalok jo lai. Kita lanjut. Nyam cik caliak jamnyo nak. Apak urang Minang. Kalau dicaliak-caliak jam, Apak, assalamualaikum sajo lah. Tando lah panjang lah kaji tu. Jam caliak jam ndak? Sakali lai kalau ado mancaliak jam, assalamualaikum sajo lah. Tu mancaliak jam tu batuak jo, ha, tu lah bosan urang mangaji. Batuak urang sabalik. Ibu bapak yang terhormat, yang saya muliakan, "Ya busyra hazal ghulam." Anak sia sagagah ko, bang, ko bangkak-bangkak badan nak. Ambo nyo tangani di uda-uda ambo tadi, Pak. Ka banta pulang jan, Pak, biko nyo bunuah ambo lai. Apak ka pai kama? Ka pai manggaleh ka kota Kairo. Bao salah ambo, Pak. Apak jua ambo di pasa budak biko, cek. Ruponyo inyo dikaluaan di sumua ko, kakaknyo maintai. Nampak dek nyo, nyo kaja baliak. "Ko adiak kami, kok ka kalian bao, bali lu," cek. Anyo jua lo adiak ko lai. Urang ka jaheknyo tu, Pak. Adiak kontan sabananyo mah ciek bapak. Ya kan? Ah, itu jahek. Dan cerita ini akurat sebab ayat Allah. Ndak samo jo cerita Magek Manandin, kata Pak. Ayat Allah yang kita baca ini. Kaum muslimin, katonyo ka ayahnyo, "Iyo jo kecek ayah, ya. Nyo makan adiak awak di serigala, ya. Ko bajunyo badarah-darah." Padahal itu darah palsu. "Fasabrun jamilun." Kok ka manyasa ambo ka kalian, ndak bisa lai. Kini sabar se ambo lai. Kok baa nan tajadi, Allah nan paliang tahu, cek. Sebab ini Nabi, Bu. Nabi Yakub pastinyo dapek bocoran dari Allah. Kironyo tibo di pasa Kairo tu, Bu, barabuik urang mambali, Pak. Yusuf ko gagah, Pak. Urang nan mambali tu ndak maago murah doh. Misalnyo Pak Wali Nagari maagonyo 10.000, Pak Wali Jorong banyak pitihnyo dari Pak Wali Nagari ko. Nyo ago 20.000. Iya kan? Pak Camat nyo ago 30, Pak Wali Kota nyo ago 60.000. Akhirnyo nan mambali Perdana Menteri, pitihnyo nan paliang banyak. Ndak tateh dek urang lai, ndak tado pitih urang sabanyak tu. Anyo baolah anak ko pulang. Anaknyo ndak ado, sabab bininyo alun baranak. Tibo di rumah, katonyo ka istrinyo, namonyo Zulekha. "Diak, kito angkek anak ko jadi anak angkek awak. Ayyanfa'ana, mudah-mudahan bermanfaatnyo untuak keluarga awak. Au nattakhizahu walada, kito jadian nyo anak angkek awak." Cuma sajo, nan manjadi masalah, istri Perdana Menteri ko 4 tahun tuonyo dari Yusufnyo. Jadi bininyo sangaik mudo, badannyo se nan gadang. Ha. Ibu tu rancak, ndak ado urang di Sago Laban ko sarancak itu tu. Namonyo Zulaikha. Kutiko tu Yusuf umua 10 baru. 10 tahun kemudian, bara umua Yusuf? 20. Ibu tu? 24. Barubah cintonyo. Danga ko je lalok, ko cintonyo rancak ko. Curito ubah cinto ibu, ko ndak cinto ka anak lai doh. Cinto ka laki-laki. Lai takana dek ibu maso ibu bapacaran. Model itu. Iya kan? Kalau curito Al-Quran, "Walaqad hammat biha." Sungguh Zulaikha itu dalam cintanya kepada Yusuf. Ya kan? "Wa hamma biha." Yusuf baitu lo ka Zulaikha. Sabab nyo ndak malaikat doh. Nyo urang. Iyo, ibu angkek itu rancak. Tapi Zulaikha nan mamuloi, bapantunlah Zulaikha ko jo bahaso Mesir. Ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Nan kecek Zulaikha ko kok jo bahaso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Pantunnyo kan sindiran sajo nyo. Iya kan? Nyo jawek lo pantun ko dek Yusuf. jo baso Mesir, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo tatuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di minggu nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Bu, hatiku dalam hatimu. Nyo nan bedo betu lah. Baranak ka mabituan ndak ka bunyi dah. Tapi terjadikah perselingkuhan, perzinaan, walaupun suaminya tidak ada di rumah? Tidak. Karena Rasul Allah merencanakan Nabi Yusuf ini jadi rasul. Nyo ingek dek Allah. Yusuf, nikah jo ibu angkek buliah, tapi kalau lakinyo lah mati, idahnyo lah sampai. Nan tak buliah nikah jo induak kanduang, jo induak tiri. Jo induak angkek buliah. Tapi sekarang kerjamu ini salah. Maso bini urang kanai ati awak genyo. Oh, itu urang awak nan kan ado cito, Pak. Kalau mancaliak bininyo, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Itu cinta yang salah. Ah, kato Yusuf, nyo ulang bapantun ciek lai. Luruihlah jalan Payokumbuah, baranti di Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, Bu, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang, gosuih waang pandia mah. Laki den ndak ado di rumah, do kesempatan di awak. Jadi Zulekha ini dikendalikan syaitan. Yusuf sudah dikendalikan Allah. Atau kok ndak jadinyo? Kalau Yusuf nan kini tu, Pak, nyo sanduak gulai abuih tu. Gulai abuih sadang angek-angek, bacampua jo kantang pakai saladari. Iya kan? Tambah lo jo wortel. Rupo dek Zulekha ko mancaliak sarupo itu tu, Pak, Bu. Tambah naiak aponyo, syahwatnyo. Nyo kaja Yusuf ko, Yusuf lari ka pintu. Ya kan? Ha, Yusuf lari ka pintu, rupo kancang lari Zulekha ko, tapacik baju dari lakang. Cabiak. Sadang mamacik baju tu, suaminyo tibo di pintu. Ha, bakaja-kaja kalian, maledak kompor je. Aluih lo sindirnyo, Pak. Sabananyo atinyo lah badatak mah. Adek niaiknyo ndak kasampaian, nyo fitnah Yusuf ko. "Ma jazau, apo balasan yang akan engkau berikan suamiku kepada anak angkat kita yang jahat ini? Salamo uda ndak di rumah, pai-pai dinas kalua, ambo nyo gaduah sataruih. Sabanta ko kalau ndak tibo, uda nyo perkosa ambo lai. Nan paliang rancak untuak inyo ko diazab sajadi-jadinyo, kok ndak dimasuakan ka pinjaro." Apakah Yusuf cemas? Tidak, nyo ndak salah, ndak ado sarupo itu tu. Itulah tabaliak caritonyo. Caro Allah manjadikan urang nan tak salah tu manjadi pemenang, baa caronyo? Ado anak ketek dalam buaian mangeceknyo. "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Oh, Tuanku Perdana Menteri, lieklah ka baju Yusuf. Kalau baju Yusuf tu cabiak di dado, min qubulin, fasadaqat, laporan istri tuan benar. Wa huwa minal kazibin, si Yusuf panduto. Wa in kana qamisuhu min duburin. Kalau baju Yusuf cabiak di pungguang, fakazabat, istri tuan nan panduto. Wa huwa minas sadiqin, Yusuf di pihak yang benar. Rajo ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo, "Ah, iko lah, Pak. Apak kok sempat nanti jadi rajo?" Iya kan? Kok jadi a sajo. Nan salah tu yo salah, Pak. Dek keluarga awak dimanangan, jan. Ah, tirulah Perdana Menteri. "Wastaghfiri li zambiki," istri ambo, minta ampunlah dia. "Innaki kunti minal khatiin," engkau nan salah. Tu bunyi Al-Quran, Pak. Tapi Yusuf manunjuak, "Pak, jan apak salahan se ibu, ambo salah lo. Sabab titiak ambo tampuang, gatah ambo palik. Ambo baleh cinta ibu ko, tu mangko tajadinyo nan sarupo iko. Jadi ambo salah lo, Pak, supayo curito ko jan panjang, jan batamu jo ibu ko jo ambo, apo apak dek acok dinas kalua. Baiko babawo jo timun jo durian, gurihnyo," cek. Ah, masuak se lah ambo ka pinjaro supayo aman. Ah, jadi Yusuf ko minta masuak pinjaro. Itu tu, Pak. Kito tutuik rasio ko yo, kecek menteri ko. Awak tahu barampek se sikonyo, anak dalam buaian, ambo, Yusuf, Zulekha. Kalau tahu masyarakat luas di luar, malu awak je. Malu kerajaan. Kiro ado induak-induak di balakang pintu. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak sanang atinyo ndak manyampaikan ka nan lain. Ndak induak-induak siko ado di Mesir. Ah, itulah nan mangaban di lua. Akhirnyo Ibu Zulekha ko malu, Pak. Nyo tambah-tambah curito ko di urang lai. Nan sakiko jadi sakitu ah. Iko jadi sakitu ah. Iya kan? Nyo kecek ka lakinyo, "Da, 18 urang, urang nan mambituan ambo, Da. Uda tangkok ka-18-nyo, dimasuak ka pinjaro samo jo Yusuf." Ndak rancak kekerasan dilawan jo kekerasan. Maafan se urang tu, cek. Maafan, tu undangnyo pulang makan, bialah ambo Uda agiah pitih, buek samba nan lamak, cek. Jadi itu ceritonyo, Bu, kalau ado ibu dipitanah urang, ya kan, digibah urang, dipagunjiangan urang, dizalimi urang, jan dimusuahinyo. Buek samba nan lamak, undangnyo pulang makan. Tu artinya orang pemaaf. Falamma sami'at bimakrihinna. Setelah dia bermacam-macam mendengar cerita di luar, diundangnya ibu-ibu ko pulang makan. Kiro samba ibu tu lamak, ado pongek lopuak situjuah, ado gulai tunjang urang Kapau, ado ikan goreng, ikan balita tu ah. Nan aluih-aluih tu ikan rayo mah. Masiak gorengnyo. Ha. Ado baluik jo lado mudo, ado gulai itiak ijau. Cepak cepong ibu-ibu tu makan. Iyo ndak bautak dah. Sudah mampagunjiang urang, pai lo lantak ka rumah urang. Rupo makanan nan lamak tu padeh. Bu, ado buah-buahan, Bu? Ado, kecek Ibu Zulekha ko. Nyo agiah apel ciek sorang, nyo bagian dek pambantunyo. Pisau ciek sorang, supayo jan baganti-ganti mangubak, nak capek makan. Alah mangubak apel ibu-ibu tu. Yusuf lah dipakai, dikaluaan di pinjaro, dilakekan baju nan rancak. Baju batiak nan aluih tu, tu jaiknyo jaik double. Ado banang kasa di kalepaknyo, Pak. Kan banyak anggota DPR makai itu kini tu. Nyo banang kasa. Rupolah sajak dahulu mode baju cak itu. Yusuf tu gagah ganteng, dipakai jo baju rancak. Ah, nyo kalua. Malinteh ibu-ibu nan sadang mangubak tadi. Ah, nan tajadi, falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat wajah Yusuf yang rupawan, akbarnahu, ka-18-nyo gadang angok ibu tu. Ndak turun angok tu ka bawah lai. Tangan itu jo. Tapi ndak buah-buahan lai doh. Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Ndak tasaik doh, Bu. Putuih jari tu sarueh. Ndak taraso sakik doh. Awara gagahnyo Yusuf tu. Iya kan? Jadi, qatta tu qaf, ta, ain. Karano nan pelakunyo padusi, mako jamaknyo qatta'na. Ya kan? Kalau apak main tenis kan ado sarawa apak inggang lutuik. Atau namonyo sarawa qatta. Bahaso Arab tu ndak bahaso awak tu doh. Sarawa sakarek aratinyo. Cuma dek urang awak nyo tuka jo O lai. Sarawa kotok. Nyo ndak O tu doh. Qaf, ta, ain. Qatta. Sarawa qatta. Urang main tenis kan itu sarawa mah. Jadi, mangecek jo ibu tu lai, ndak taraso sakik lah doh. Ma haza basyaran, iyo urang sagagah ko ko. Ma haza basyaran, ma haza basyaran, kalau pambalehnyo, iyo manusia sagagah ko ko. Illa malakun karim, ko malaikat ko macam. Anyo kajuik di Ibu Zulekha ko lah. Bu, maaf yo, Bu. Ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf tu. Putuih jari ibu, ndak tahu ibu tu. Ah, baru takajuik. Kiro jari lah putuih, darah mailia-ilia. Ya kan? Ambo 10 tahun siang malam bagaul jo inyo. 10 tahun nan lalu nyo ketek, bro. 10 tahun kemudian nyo lah baliak gagah. Ambo ndak cinto sabalah doh, Bu. Inyo cinto lo ka ambo. Tapi kami ndak manga-manga doh, pi kecek ibu banyak nan di lua mampamaluan ambo. Bu, ibu lah ambo maafkan. Paruik ibu lah kanyang lo. Tangan ibu lah putuih, ha, pulang lah lai. Jadi, fitnah tu bisa babaliak ka tukang fitnah. Ya kan? Jadi, nan ka jadi caleg, jan dipitnah calon lain. Lai tadanga tu. Ya kan? Kan? Pitanah tu ka babaliak ka awak baliak, nan bakuaso dak awak doh, Allah. Allah tu lah tahu sia sabananyo nan ka nyo angkek dek Allah. Nah, mudah-mudahan kito doakan Kecamatan Lareh Sago Halaban, seluruh nagari nan ado di kecamatan. Bisuak ko jauah tanggal 31 ka Ampalu, kato anak ambo, Jimmy, ka sinan lo lai. Ya kan? Ha, mangaji. Mudah-mudahan kito doakan sajo pesta demokrasi yang sangat menentukan warna Indonesia 5 tahun ke depan, kito jalani dengan damai, penuh persaudaraan, penuh ukhuwah Islamiyah. Kito doakan calon-calon yang mempunyai kompetensi dipilih dek masyarakat. Duduaknyo di suatu nagari, mudah-mudahan bantuan bisa dapek di nagari awak. Mudah-mudahan Allah meredai kita semua. Itulah tausiah kito malam kini. Kalau labiah bana dari sajam, itu awak ado nan layuah, ado nan kapocong, ado kecek urang Arab, kafir dam. Nyo jadi se baso Minang di urang Bukittinggi leh. Kafir dam tu, kafir tu tatutuik. Dam darah. Dek awak basimpuah, baselo, tatutuik darah ka bawah. Ah, mangko kaki awak kram. Nah, kecek urang Arab, kafir dam. Anyo jadian se urang Bukittinggi baso sahari-hari. Bangko tengkak kaki nyiak kapiaradan den je. Ha. Ha, kapiaradan. Di lamo na awak duduak kapiaradan awak. Kalau ado nan salah, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf yo, Pak. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati tu, Pak, sumpahi lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita di sorga. Ambo itu doa ambo. Sia se jamaah di ma se kampuangnyo nan pernah maundang ambo, ya Allah. Amuahnyo mandanga kaji datang, ya Allah, pun rumahnyo jauah, walaupun nyo mandanga kaji tu sambia lalok, ya Allah. Masuaknyo lai nyo ka sarugo, ya Allah. Batamuan inyo jo ambo jo nabi-nabi dalam sarugo nanti, ya Allah. Itu doa ambo. Buliah ambo bapantun ciek? Di ma latak jalan ka Guguak, tu Guguak Tinggi, Guguak Randah tu. Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.